Lo. Ah, Sentana. Itu Inces tu, Sentana. Ah, tu, tu, tu. Eh, mantra apo nan Umak baco tadi? Hah? Mantra apo nan Umak baco tadi? Mantranyo mati-mati iduik, eh? Mati-mati iduik. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tu, untuang-untuang. Buat dunsanak kami yang di rumah. Ya. Babana lo kami, samalaki mugarik, jan ado mancok-mancok-oncok dulu, yo. Ya. Kalau dincok-oncok, oncok, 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 ah, mati lo lampu dia. Kalau acok mati-mati iduik. Dicok, oncok, oncok, oncok. Oncok-oncok gitu. Ah, jadi sementara waktu, jan dincok-oncokkan dulu, di. Ah, kito akan cubo kembali sini untuk Anda semua, bawakan satu lagu yang cukup lamo dari album yang pernah populer di tangan Lepoh, ya. Ya. Ah, spesial buat Anda semua, lagu yang berjudul Nasib Sumando Sarumah Jo Mintuo. Apo mintuo, eh? Nah, buliah. Deh. Jadi itunya. Apo sabuik dah? Tolong standby, cek, kok mati situ langsung iduik liak. Ah, udah nan duduak di muko tu pernah sarumah jo mintuo dah. Nah. Nan duduak. Alun pernah dah. Alun marasoan padiah baa ka nan ciripet-ciripet jo mintuo dah. Alun leh. Ah, ambo pernah. Tapi raso ambo alah dah. Soalnyo kapalo e lah botak. Mungkin dicukua dek mintuo e. Mungkin alun babini deh. Hah? Alun babini dah. Eh, cubo tanyo dek mak lah. Babini dah. Hah? Alah. Alah, alun dah. Kok alun dah buliah magiahnyo? Ah, kada iko dah, 3.000, 3.000. Bi, ado yang alun babini nah, Bang? Ni engkau. Hah? Eh, sanak itu jadi dah. Apa je? Diguguah, eh, sanak, eh. Oh, di sanak. Iyo, nak jadi dah, dah. Maaf dah. Kami ndak tahu dah, dah. Maklum dah, dah. Kami agak bocah-bocah aluih, ya. Iyo. Ah, kalau nak sato ko, musti goyang. Ah? Harus bagoyang. Jadilah. Ambo bedo beko, sedangkan ambo nak bagoyang tu mati-mati iduik, eh. Apolai bagoyang beko. Oh, iya. Ndak baa doh, kalau bersama saya dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Eh, ado abang kito nan ganteng tibo, Juni nan rancak. Eh, Bang Guna, manga bocaliak di apo, di YT, YouTube, YouTube Studio. Nah. Ah, ternyata nama Bang Guna ndak ado yang mensubscribe, apo channel ambo. Padahal lah ambo WA ka di kau. Baco tu, ndak tahu doh, itu arti rekaman tu mah, Bang. Aturannya. Ndak masuk TV. Iko madu ambo yang baru dah. Iyo. Oke, satu lagu spesial buat Bang Guna yang satigo hari di rumah mintuo. Ah, lagu berjudul Nasib Sumando Sarumah Jo Mintuo. Lah ka nasib nah. Yo ka dapek mintuo elok. Kalau elok mintuo bantuak ang yang enak. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok Guna talambek pulang, sumando disabuik urang. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang, sumando disabuik urang. Urang sumando bakaruah arang, yo. Urang sumando kareng-karengkan. Mudah-mudahan dah mati lampu, eh. Jikok ado rasaki, kapalo jadi paneh, tambah bedo, tambah rumik, urang sumando tasabuik. Jikok ado rasaki, ya, kapalo jadi paneh, tambah bedo, tambah rumik, urang sumando tasabuik. Urang sumando nan bajangguik. Ah, bajangguik coba ko. Urang sumando. Oh, iya? Licin basando baluik. Ah, itu cilako juo lah. Adi kuntuaknyo. Abang Guna. berang-berang, anak disayang-sayang, jikok abang ka lambek pulang. Mintuo berang-berang, mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang. Sumando disabuik urang, urang sumando disabuik urang. Urang sumando, nama duo tu mah kareh-karehkan. Jadi itu dah kareh-kareh tu. Iyo. Turun lah. Iyo, turun. Ayo, turun lah, lah. Iyo. Iyo. Tinggal sakik. Tadi ada tak? Kapalo manjadi panas, tambah baitu. Kambang rumik, urang sumando tasabuik. Jikok ado nan sakik, kapalo jadi panas. Ah, sabuik urang sumando tu. Tambah rumik. Tahu lah. Urang sumando tasabuik. Ayo. Urang sumando nan pakai sisuo. Nan pakai jangguik, licin batanduk balu. Yo dah, dah. Ado tigo urang sumando. Ya Allah. Oke, siapolah ambo sabananyo. Halo, sini, Mak. Jadi rendang, Mak. Nan gagah alah tibo. Iyo, yo datang basamo bini mudo. Ancak, indak manih, kawek pulo. Ah, ini buka HP dulu. Alun. Aja. Tadi ya? Tak jadi makan Bang Juna deh. Eh, itu deh di YouTube cari ya. Lain YouTube ya, Bang, tu. Ah, iya, iya, betul deh. Ah, tu. Tolong ditakan. Dona. Oi. Kito lah cok tadi lagi daripada dapek, Dona. Benar-benar dah. Tadi saya taruh. Harus diambuih-ambuih lu. Baru dapek tu, tu. Adanya. Oh, ni lah. Oh, makan lo. Cek, cek lo YouTube Uni tu. Eh, bayangkanlah. Paket habis. Paket habis. Iko bagi, eh. Eh, yang lebih menyedihkan adalah Bang, jan nampak, nampak. Dona. Dona. Oi. Yang lebih menyedihkan. Bini aja. Tasabuik kayu tarondo. Paket ndak tabali. Eh, tu dicurigai. Amak kono udah. Uni dah. Udah keyboard. Oi. Matian dulu.